Il était une fois, bien avant que les hommes ne peuplent la terre, un monde où le ciel et la terre vivaient comme deux amis inséparables. Imaginez un instant, les nuages s'ébattaient parmi les branches des arbres, et la pluie, fille espiègle du ciel, s'amusait à danser dans les rivières. Tout était harmonie. Mais parfois, l'harmonie la plus parfaite cache des failles invisibles. La terre, généreuse et maternelle, aimait cette complicité. Lorsqu'elle manquait d'eau, elle appelait doucement, « Ciel, pourrais-tu m'envoyer un peu de ta fille, la pluie ?» Et le ciel, bienveillant, s'exécutait toujours. Mais tout cela allait changer. Un jour, la terre donna naissance à une fille, Mahura. Oh, Mahura! Belle comme un lever de soleil, intelligente et dévouée, elle avait un défaut qui la distinguait, une ardeur au travail sans limite. Cette passion allait bouleverser l'équilibre du monde. Chaque soir, à la même heure, Mahura sortait son gigantesque mortier. Armée d'un pilon qui semblait grandir avec sa détermination, elle broyait le mil et les racines de manioc. Le son de ses coups résonnait comme un tambour, mais à chaque mouvement, le pilon éclatait contre le front du ciel. « Oh, pardon, ciel !» s'écriait-elle avec un sourire innocent. « Peux-tu te pousser un peu ? J'ai besoin de place. » Et le ciel, soupirant, reculait un peu. Mais Mahura continuait, inlassable. Chaque soir, son pilon semblait s'étirer, et chaque soir, le ciel reculait davantage, emportant avec lui ses enfants, les nuages, et sa fille, la pluie. Vous sentez-vous happé par ce conflit naissant ? Attendez, l'histoire ne fait que commencer. Le pauvre ciel, tuméfié par tant de coups, finit par perdre patience. Une nuit, alors que le front bleuâtre du ciel portait des dizaines de bosses, il explosa de colère. « Assez ! Assez !» tonna-t-il. « Terre, garde ta fille et ses maudits pilons. Je pars si loin que plus jamais je ne sentirai un seul de ces coups. » Il convoqua les nuages et la pluie, qui pleuraient à chaudes larmes. Puis, d'un geste immense, il s'éleva, haut, toujours plus haut, jusqu'à ce qu'il devienne qu'un lointain souvenir dans le ciel nocturne. Mahura, absorbé par son travail, ne remarqua rien d'abord. Mais au fil des jours, le vide laissé par le ciel devint insoutenable. Les nuages ne jouaient plus parmi les arbres, et la pluie, tombant de si haut, arrivait à peine à murmurer à la terre. La vie s'asséchait, tout comme le cœur de Mahura. Alors, emplie de remords, Mahura entreprit de se faire pardonner. Elle chercha des trésors dignes du ciel. Dans une rivière, elle trouva une énorme pépite d'or, brillante comme le jour. Dans une grotte, elle découvrit un caillou d'argent, lumineux comme la nuit. Avec soin, elle les façonna et les envoya au ciel accompagnés d'un message, « Pardonne-moi, noble ciel, pour mes erreurs. Accepte ces cadeaux en signe de paix. » Le ciel, touché par ce geste, accepta. Depuis ce jour, le soleil et la lune veillent sur la terre, rappelant à tous que même les plus grandes blessures peuvent donner naissance à une beauté éternelle. Quant aux étoiles ? Ce sont les cicatrices des coups portés par Mahura, scintillant pour éclairer nos nuits. Alors, si vous regardez le ciel ce soir, souvenez-vous, chaque étoile porte en elle une histoire d'erreur et de pardon. Et si cette histoire vous parle, c'est peut-être parce qu'elle murmure quelque chose d'universel. Merci d'avoir écouté cette histoire pleine d'émotions et de magie. Si elle vous a touché ou fait rêver, n'oubliez pas de laisser un like, de commenter et surtout de vous abonner à la chaîne pour ne rien manquer des prochaines aventures. À vous qui êtes déjà abonnés, merci infiniment pour votre soutien, vous êtes le cœur de cette communauté. Et à vous qui venez de nous rejoindre, soyez les bienvenus dans cet univers de résumés d'histoires flagrantes et plein de sagesse. À bientôt.